If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt. Wa pa man kahing losbog ate, Candice. Ingong gali, madyo gali ni kay safety jud sa mga inani oh, kay mulusot kay nang bata diha, di man. Lagi kaso ag dagma-dagma laman kay semento. Na ate Candice, tanawa oh, gikuha na gali ni check kon. Dito ra mo silong ra ta ate. Ali, na man gali ko ihawan dayo. Ihawan. Bawal man ni diri ato. Init ate Candice, dali. Silong. Kaliguon na gali na siya. Nana sila? Aw, di ana man day sila. Di ana sila ate Dayan. Ana sa katiwinang. Ta, lakat ta. Nana sila. Ligo ka? Ligo. Nya sa siguro ate, ini gumagkaon ate. Init man, init. Ate. Ligo largog mga bata to ra kadto te.